composant. هكا ولا؟ Alors, normalement, on a un diagramme de composants. On a le PFE suite les propositions par diagramme de cas d'utilisation. On va passer quelques diagrammes de séquence qui décrivent les scénarios, plus diagramme de classe. نبداو بال PFE. Est-ce que vous avez fait le TD diagramme de composants? Madame, بالنسبة للتدريب الدياغرام دو كومبوزون حتى ما نجمش نحوش ما فهمتوش. باهي. والدياغرام دو كلاس والدياغرام دو سيكونس في البي اف او عملتوهم ولا؟ Oui, madame, ma propre ligne action de temps. Bon, Fatma, tu partages avec nous alors. Hein? On va attendre, je parcours le diagramme de composants, le TD par diagramme de composants, on passerait comme choix, qu'est-ce que vous allez faire la prochaine fois. Madame? Oui. Madame, بالنسبة نبداو بالدياغرام دو كومبوزون خاطر الحقيقة ماهوش واضح برشا معناتها كان ناخذوا فيه وقتنا أكثر شوية. التدي وي مادام وحتى كي نرجعوا على كيلكو نوسيون في الكور خاطر معناتها هذا التدي الوحيد اللي من معناتها من با نجمت نبدا فيه معناها حسيتو Fatma, je vais partager TD. Fatma, خليني je partage le TD. نقرأها معاكم فسره لكم ومن بعد alors. C'est bon, tu vous fais diagramme de composants? Ameni. Pas encore. Ah bon? Ben, خليني نعاود je partage هنا. Alors. C'est bon, Olé? Oui, madame. C'est bon? Alors, donc, قلت لي اوكي. Oui, madame, ça marche. Je partage. Je comprends pas. Justement, ما يحبش يتبدل لي الفلاش quand je appuie pour partager. Fenêtre écran. Donc, on le écran. C'est bon? Il partage ou pas? C'est bon, hein. زاد حاجة أخرى ولا يعطيك الشوا entre فما un choix à faire ما كانش موجود. Alors, donc, côté des diagrammes de composants, et il propose donc une application Twitter qui permet d'échanger des tweets ou messages courts avec le monde entier. Donc, par exemple, l'utilisateur de l'adresse interne peut envoyer le tweet love UML and Grady Bush qui utilise le tag dièse UML et cite explicitement l'utilisateur. Tout utilisateur muni d'un compte est associé à un fil d'actualité visible partout, qui porte par ordre chronologique du plus récent au plus ancien tout tweet, qu'il a tweeté, qu'il a retweeté, qui le cite explicitement dans le corps du tweet, qu'un utilisateur auquel il est abonné a lui-même tweeté ou retweeté. On peut également demander à afficher le fil d'actualité correspondant à un tag particulier qui porte tous les tweets qui utilisent ce tag dans le corps du tweet. Nous allons faire plusieurs hypothèses simplifiant le problème dans cet énoncé. Les tweets sont du texte pur, on ne peut pas attacher d'image ou cliquer. On ne peut pas rajouter du texte quand on retweet un message. Retweeter consiste simplement à ajouter le tweet en question à son propre fil d'actualité, ainsi qu'à celui de tous ses abonnés potentiels.
On ignore la fonctionnalité aimer le tweet. On ne considère que le cas nominal, en particulier tous les noms de comptes utilisés comme auteur ou cités existent par hypothèse. Plus globalement, on ignore l'authentification et la création du compte. Profil, donc, c'est le problème interne et on va raisonner en composants. Donc, le composant, c'est analyse tweet, qui analyse le contenu de tweet. Le composant, bout de chaîne, c'est analyse tweet, est responsable d'analyser les tweets pour déduire les personnes citées dans le tweet ainsi que les tags utilisés par un tweet. Pour l'analyse de texte pour ressortir quelles sont les personnes citées. Donc pour citer les personnes tweetées, excusez-moi, j'ai une interruption, auquel on passe, il analyse, donc le corps du message, il va analyser les personnes qui étaient citées. Donc, il y a une interface, analyse, fait deux opérations. Find site ou find tag. Donc, représenter sur un diagramme de composants les interfaces offertes et requises. Et proposer à l'aide d'un diagramme de classe une conception détaillée possible de ce composant. Donc, je m'en عطينا les propriétés باش ينجم هو il applique les deux عطينا une interface باش ينجم il applique ces deux opérations يلزموا des données une interface requise وباش يخرج لنا résultat. Donc انتوما vous allez proposer une interface requise معناتها شنو باش تكون في l'entrée وباش تخرجوا لنا شنو le résultat qui va être connecté à d'autres composants. وبعد تاخذ الكومبوزون هذاك وباش تحط vous allez concevoir les classes qui vont être dans le composant. D'accord? En fait, on va faire un diagramme de classe qui répond à ce problème, mais cette fois-ci, on va le structurer en composants. Pour le composant, on raisonne une interface requise et offerte, ou par exemple, les deux opérations, les deux services offerts par e-analyse suite, ils aiment j'implémente ces deux opérations. Donc, il y a une classe qui va implémenter ça. Donc, vous allez proposer les classes impliquées dans le composant head. Est-ce que c'est un peu plus clair, Emeni? Madame, oui, madame, أنا ما فهمتش شنو نقصد بالضبط بالكومبوزون معناتها المهم ما فهمتش شنو هي الكومبوزون تاعنا معناتها. Un composant, par définition, un composant est un ensemble de services offerts par une application. Ce service, normalement, il nécessite, à partir d'une interface, à partir d'une entrée et d'une sortie, il est un service autonome, réutilisable. Et donc, normalement, quand tu raisonnes en composant, chaque composant, il m'offre un service où l'entrée, il offre le service demandé. Donc, un composant, par abus de langage, c'est un module autonome. Il fait impliquer des classes, il fait impliquer des méthodes pour répondre à un service. L'avantage on raisonne en composant, c'est la réutilisabilité, c'est l'encapsulation. Donc normalement, quand tu offres ton logiciel et le composant HDK, même si l'utilisateur ne détail, il peut profiter de ce service en lui donnant l'interface requise, les données nécessaires et en récupérant le résultat du service. Est-ce que ça répond à ta question, Amine? Oui, madame, بريد نسألك شنو الفرق ما بين كومبوزون وباكتاج معناتها شنو الفرق بيناتهم بالضبط؟ باهي صحيح. الباكتاج في النيفو كونسيبتويل، الباكتاج سي ديكوبي من الأول خاطر الباكاج من بعد باش يولي كومبوزون. Généralement, si tu as bien divisé ton problème ou bien structuré, normalement الباكتاج نتاعك باش يولي كومبوزون لوجيسيال. دونك هنا اون ريزون في الفاز الاخرانيه في الامبليمونطاسيون. Le pactage, on raisonne le théorique, le diagramme, le composant, on raisonne à la fin quand notre pactage s'est transformé en composant qui fournit un service. Ça répond à ta question, Ameni? Oui, madame. Bien. On a le composant thème. Le composant, les بعده, c'est le tweet, persistance et accès au tweet. Bien. هنا
Ce composant de stockage, il y a des composants qui offrent des services, des méthodes ou des traitements, ou des composants qui représentent notre partie persistante, les données, les bases de données. Donc, ce composant de stockage est responsable d'assurer la persistance et l'accès au contenu des tweets pour des raisons d'efficacité et de temps d'accès. Il est typiquement repliqué en plusieurs instances dans l'état et maintenu synchronisé via des technologies du cloud qu'on n'abordera pas ici. C'est un autre domaine. Les tweets, ils sont stockés à l'aide de la méthode d'enregistrement Register Tweet, à laquelle on passe le nom de l'auteur du tweet et le corps du texte tweeté. La date du tweet est celle à laquelle il est soumis et les autres éléments sont déduits du tweet lui-même. À l'aide du composant, c'est analyse tweet. Donc, je trouve une connexion avec le composant liable. Décrit dans la question 1. L'on accède au contenu d'un tweet via un identifiant ID unique. Le tweet lui-même porte en lecture seul le nom de son auteur, le corps du texte, la liste des personnes citées dans ce tweet, la liste des tags présents dans le tweet et la liste des noms des personnes ayant retweeté ce tweet. La seule opération permettant de modifier le tweet est add retweet qui permet d'enregistrer qu'un retweet de ce message par user a été fait. Donc, on a les méthodes. Quand on a une interface, on a uniquement les méthodes. Et qui ont comme implémenter le composant, c'est-à-dire les classes qui vont permettre de réaliser ces méthodes. Donc, représenté sur un diagramme de composants, le composant c'est all tweets, interface et offerte et requise. Dit, mais qu'on coule composant, les interfaces offertes, les résultats, ou l'interface requise. Proposer à l'aide d'un diagramme de classe une conception détaillée possible de ce composant. Le même principe. Alors, c'est liste tweets. Ce composant va permettre de matérialiser un ensemble de tweets correspondant soit à un fil d'actualité d'un utilisateur, soit à un mot-clé ou tag comme DSVML. Il offre une liste tweets et doit donc permettre. Donc, il offre, c'est-à-dire l'interface offerte, d'ajouter de nouveaux tweets à travers leur identifiant. Les tweets eux-mêmes ne sont pas stockés par ce composant. Il reste la responsabilité de ces all tweets, c'est lié à la question 2, de lister les tweets du plus récent au plus ancien. On passe pour cela un indice entre 0 et size -1. Par convention, l'indice 0 correspond au plus ancien tweet de ce fil. Le détail des tweets est obtenu en s'appuyant sur le singleton et all tweet. Donc, représenté sur un diagramme de composants, le composant c'est list tweet. Ça dit, mais qu'on peut comme représenter le composant, vous allez lui attacher l'interface requise et l'interface offerte. Et proposer à l'aide d'un diagramme de classe une conception détaillée possible. Donc, ça va être pareil pour le composé C abonnement. Voilà. Donc, kiff, définissez une interface en supportant ces scénarios. Et donc, vous allez approfondir ça, proposer les interfaces et on le corrigera la prochaine fois. On peut le corriger. On peut le corriger la séance de jeudi parce que on peut le corriger la séance de jeudi parce que jeudi, il m'a dit les choix, il y a plus court. Juste le diagramme de déploiement. On a monté le composant. C'est bon? Ameni. Oui, madame. Oui. Hedi, t'as fait? Oui, madame. Le nombre Messi se réduit, bien sûr, qui m'infra à la chouf. Écoutez, moi j'ai toujours des choses à vous proposer, mais vous continuez à être très faiblement représenté. Donc peut-être un caméléon en série, ou séance CGI. On va voir déjà comment on va avancer et puis en tout cas diagramme de composants TDG la semaine prochaine on va le corriger. Nous je comment on va avancer sur le PSE. Et justement à travers ce projet de PSE, je voulais arriver au diagramme de composants et au diagramme de déploiement.
D'accord, donc normalement à travers ce projet, on va au diagramme de classe, on va raisonner en pactage, on va découper, on va faire les diagrammes dynamiques pour voir les interactions détaillées. On sort avec un diagramme de composants, c'est un découpage en composants et on fait notre diagramme de composants. Donc, إذا كان اليوم قدمنا بالكدا peut-être نوليو نهار الخميس نخلصوا diagramme de composants. نهار الاثنين اللي من بعد on fait les diagrammes qui restent في البي اف. اش قولكم؟ مدام en fait احنا مازال عندنا السيونس هذيا نتاع الجمعة معناها نتاع الكورة الجمعة الجاية سيبوزي تبع التبيات ولا شنو؟ Bon, TPS, justement, mais je pense que GL2 n'a beaucoup de TP qui n'ont pas eu lieu, donc normalement on n'a pas besoin de céder nos cours. معناتها هي راهي ماهيش obligation. إذا اللي يكمل ويحب اللي يكمل يعطي يكون disponible باش كان نحتاجوا باش يحطوا فيها TP يحطوا. مي احنا ما كملناش راهو on a toujours des choses مازال. اما لو الجمعه الجايه احنا عندنا تيبي بالاربعه الفاكس نعديوه ثم عباد يجيو بعد ما نعرفش وقتاش ينجموا يجيو معناتها وما نبدلوها السيونس ينجموا يجيو معناتها مانيش نسمع فيك بالقدام ما سمعتكش. احنا الجمعه الجايه عندنا تي بي في الفاك باش نعديوه اكزامان تي بي دونك عباد بعد باش يجيو معناتها سكي سيركم باش يجيو لاندي وماردي معناتها اللي يسكنوا اي شنو المشكل؟ دونك ما كان نجموا على الاقل نبدلوها السيونس تاع نهار الاثنين ولا في بالكم في الفاك توا عندكم سال دو ليكتور بالوي في وكل تنجموا تقراو اون لين وانتم في الفاك شنو المشكل؟ او كونترير مادام انا نقصد كيفاش باش يجيو معناتها خاطر احنا نقراو حتى نهار السبت معناتها كيفاش باش يجيو لتونس معناها مش اي شنو البروبليم جيب ما يحب يجيو شنو ما فهمتش je vois pas le lien avec tout ce que j'étais en train de raconter ما فهمتش يعني مادام معناها حكاية ديبلاسمون وقتاش باش يتنقلوا من المدينة نتاعهم لتونس ونحنا نقراو نهار الاثنين الجاية. وي بويسك بعاد هما ينجموا يجيو 2 ولا 3 هيك عليه. اي شنو معناتها لا سيونس دو لاندي جاي ما نجموش نعملوها تشوف عاد انتم معاك النومبر اللي حاضر في الديبلاسمون سافا امبيشي تو سي سور 70 عندي 9 10 11 12 توا اللي باش يغيب باش يسو ديبلاس هما كي فون بوزي بروبليم. يزيوني arrêtez de mettre des contraintes qui n'ont pas de sens parce que là le déplacement واليوم مش فما pourquoi j'ai que 12. مدام والله هذه بروبليم العباد ما تخلصش مانيش نسمعك فاطمة. مانيش خالصين ياسر في القرايه مدام خاطر ديما عندنا التيبيات والتيديات معناها ما يحبوش يحضروا هما تلقاهم مش خادمين مثال التيدي وياخذوا جوست الكوريكسيون دونك سي بور سا يخليهم بعد. Écoute, c'est leur mais ce ne sont pas des excuses pour moi. Et si j'ai dit, Rani, je veux arrêter, juste parce que je ne vois pas de motivation. C'est normal, quand j'ai 2 ou 3 qui travaillent, pour tout le monde, parce qu'on va atterrir dans l'enregistrement, ça ne m'encourage pas. Maintenant, les gens dans TDI et TPI, c'est leur problème. Il y a toujours des excuses. Si tout maintenant تحكي لي على الجمعة الجاية ما ينجموش يحضروا باش يجي خليهم حاضرين انتوما سي تو vous êtes 10. ديجا خاطر الجمعة هذه احنا عندنا تيبي نعديوها والجمعة الجاية نعديوها. Fatma, celui qui veut pas assister, il aura toujours des excuses. Donc ça sert à rien de perdre du temps à chercher des excuses. C'est la volonté. Tout dépend de la volonté. Celui qui veut, il peut. Donc, on arrête de leur trouver des excuses. D'accord? Je sais que vous, dans quelle séance vous êtes là. Les mêmes personnes, nous chauffons dans quelle séance. Surtout, vous n'avez pas de TPIet, vous n'avez pas de déplacement. Mais kiff. Parce que vous avez la volonté d'être là. Et donc, c'est ça la principale cause. C'est ça la principale cause, c'est la volonté. Il n'y a pas d'autre excuse. Si on veut, on peut, quelles que soient les conditions. Et j'avais une réunion, je l'ai annulée parce que je veux faire mon cours.
اي مادام احنا فيت انا الحقيقة نحضر خاطر عندي دي كيستيون وكل، اما ساعات نخلط ساعات ليه. مثل المرة هذيا ما خلطتش باش هاكا نخدم بروجي بي اف وكل، مي خاطر هو فيت احنا اش مازال عنا الكومبوزون والديبلوامون. Fatma Chehou, elle est là, elle est toujours là, et chaque fois que je lui demande. Attends, connexion, ça va pas. Fatma, tu partages maintenant ton travail? Oui, Allô? Ouais. مادام احنا في السيونس مازال الكومبوزون والديبلوامون. مازال الكومبوزون ما نقريناه، مازال في الكور جوست ديبلوامون باش نفسروا لكم، ومن بعد باش نصلحوا التي تي تاع الكومبوزون. J'aurai pas de TD pour le déploiement. Mais par contre, je voulais finir l'exercice d'un PFE, je voulais arriver jusqu'au déploiement. Et maintenant, comme je vous ai dit, ça va dépendre après des séances qui restent. Sur cet exercice, on fait une barre diagramme de composants, on fait déploiement. Donc, on finit jusqu'au bout. C'est bon, Fatma, est-ce que tu peux... Oui, madame, je partage. Voilà, شوية الكابل l'écran. Alors, أنا هنا قلت قبل قلت نعمل شوية des scénarios principaux على use case. Quelques scénarios. Normalement, l'étape بعد le diagramme de cas d'utilisation, les diagrammes de séquence système ou la description textuelle. Fatma, je ne vois pas bien. Oui, madame. كبر لنا l'écran, خليه ياخذ plein écran الواحد نتاعك خاطر فيها partie من السينس. اوكي. Non, allez, voilà. Ok. Allez, وريني الدياغرام de classe. أنا قلت لكم pour faire la démarche correctement. أنا حبيت on applique la démarche اللي عملتها لكم في الكور. شو معناتها؟ بعد الدياغرام de séquence, بعد الدياغرام de cas d'utilisation, on va décrire quelques diagrammes de séquence système. Ils décrivent les scénarios principaux dans les cas d'utilisation اللي حاطينها. وبعد on imagine un peu les interfaces. معناتها نعملوا une maquette à les interfaces qu'on voit في اللوجيستيك. وبعد نوصلوا صحيح. Voilà, très bien fait. وبعد نوصلوا diagramme de classe d'analyse. باهي. Alors, صحيح هنا عندي مشكل. L'entreprise شنو حاطين conventionnée. حطيناها احنا يا فاطمه العريبي. Diagramme de cas d'utilisation, Fatma Chehouch. Oui. حطينا l'entreprise conventionnée comme acteur secondaire. Les principaux. ما نفكرش أنا عندي acteur اسمه هكا. Si, madame Ami. Ah bon? Madame. Oui. ديما باز دوني نستخيلها مثلا تابع السيستم ديما. لا أفضل. تبدأ الباز دو دوني tu l'as créé pendant ton application. راهي تابعة السيستم. إذا كان la base de données existe وأنت مثلا باش تعمل juste interfaçage ولا tu vas récupérer tu vas pas la concevoir, tu vas pas la créer.
وقتها تخرج من السيستم وتبدا comme étant un acteur secondaire موجود وانت tu vas l'interroger. Ça répond à ta question. معناتها في الحالة هذه مثلا يستحق باز دوني وتتبع سيستم. باهي لا احنا هذه on informatise toute la partie PFE donc ما عندناش base de données existante et donc elle est تابعة السيستم. وقتاش تبدا مش تابعة السيستم quand elle existe tu vas juste faire l'interfaçage معها. معتز c'est clair؟ ها؟ Oui madame. فاطمة تعرفيني l'entreprise؟ Oui, madame, هي entreprise conventionnelle في use case. اي ما هي هذه ماهيش اكتور سكوندير. اي ماهيش secondaire principal. دونك كي نرجع تو للدي اس اس اذا كان لقيت l'entreprise conventionnée محطوطة ومعها ان autre acteur c'est que هي acteur secondaire quelque part. Je vois pas qui. مدام نبردي احنا كي نعملوا ديغرام دو سيستم وي راح حل فاطمة Oui, نرجع دونك هنا انا كي نشوف في دياغرام دو سيستم اللي عندي دو اكتور واحد برينسيبال واحد سكوندير يلزم في الكاد ديوتيليزاسيون هذاك عندي سكوندير. لا جو فوا اوكان كا اوكان اكتور سكوندير في الدياغرام نتاعك دونك جو فوا با علاش في الدي اس اس موجوده. بي مادام envoyer demande تاع ستاج كي باش تمشي لونتربريز كونفونسيوني كيفاش نحطها. يعطيك الصحة فاطمة. Merci beaucoup pour ce que tu as fait. Parce que ça sera une occasion باش نفسر لكم حاجة. Quand vous mettez l'acteur في DSS, تحط l'acteur secondaire principal ou un autre acteur, c'est que ما تصير l'interaction هذه كان من l'acteur هذاك يجاوب. Or, هما deux actions à part. L'étudiant يبعث demande, on بعد l'entreprise conventionnée, elle traite les demandes. Donc ce sont deux scénarios à part et اللي ما يجيوش dans le même diagramme. فهمتي يا فاطمة؟ C'est valable pour tout le monde. راكي تحطوا l'acteur هذا هوني. C'est que l'interaction هذه ما تتم كان ما هذا يبدا de l'autre côté, il reçoit ou il répond. Or c'est pas le cas, ce sont deux cas d'utilisation séparés. إذا كان لقيتوا acteur هنا directement شفتوني كي comment j'ai fait le lien أنا نتفكر ما عنديش acteur secondaire في الدياغرام de use case. Donc نلقى deux acteurs هنا معناتها فما interaction تستنى. يلزم l'acteur يكون de l'autre côté. Ce n'est pas le cas. Donc هذا حطوا توالي دي اس اس اخر فاطمه وي كونسيرن لاكتور برينسيبال نتاعنا اللي هي لونتربريز كونفونسيونيل. والله ديجا عامله انا واحد ديجا عامله دياغرام دو سيكونس واحد اخر في لونتربريز كونفونسيونيل. صحيح دونك هذايا زي كي تحطوا سي كو راهو لانتراكسيون ما تم كان ما هو الانترفيان. اور سي با لو كا. مدام سامحني لهنا من الاكسيون تاع انفويي دوموند كيفاش نريبريزونتيها انا اذا معناتها وهي لهنا مش عامله فلاش نتاع روتور نتاع ريبونس معناتها باش نتعدى معناتها جوست فما انفوا هو il a envoyé il a validé il a envoyé sa demande ووقفت l'interaction غادي. Maintenant un autre acteur اللي هو l'entreprise conventionnée باش ياخذ لا ليست نتاع لي كونفونسيون تاعها و il va les parcourir باش ياخذ لا ليست دو دوموند و il va les parcourir. ما هم ce sont deux actions séparées. انت كي تحطوا غادي ça veut dire يلزم l'entreprise واقفه تستنى pour avoir cette واحد mais c'est pas le cas. فهمتني ولا روعه؟ مادام مش بنفسي خاطر انا مثلا كي ما نحطهاش هذيا كيفاش نقول لهنا اللي هو بعث الدوموند نتاعو هكا بعث إنه بعث لهنا قلت له إلا كري اون دوموند وقفت أنا. أي في الآخر لازم تحط انفويي باش تحط انفويي لونفوا باش يكون في تنجم تحطه في السيستم وبعد السيستم يبقى لونفويي ديستيناسيون. بعد احنا كي نحلوا السيستم باش نقولوا كوم كي يمشي لونفوا. باهي معناها فيني هاك لاكسيون اللي نقصتها لونفوا يا اما تخليها ريفلكسيف في وسط السيستم ولا كري دوموند هذيك هي واضحه. اي تقصد هي كري دوموند وبعد لازم يبعثها هذيك علاش كري دوموند وزيد انفويي دوموند. هي كري لا دوموند اوتوماتيكمون اخر فاز فيها باش تكون لونفوا لوجيكمون. soit تحط في كري دوموند اخر فاز تكون لونفوا والا تزيد كاريمون الميثود انفويي دوموند. روعه سي بون.
مادام باقي مانيش سامحني ما اقتنعتش كيفاش انا عندي شكون اللي معناتها اللي باش نبعث له دوموند علاش نعمل فيها ريفلكسيف معناتها Et justement, quand tu envoies la demande, supposons qu'on va l'envoyer par mail, juste باش تحط الديستيناتير. Est-ce que الديستيناتير يلزم يكون حاضر في الاكسيون باش تبعث له؟ خاطر راك كي تحط ان acteur يلزم يكون de l'autre côté حاضر. Or tu peux envoyer la demande وهو وقت يحب يشوفها. Tu n'obliges pas à ce qu'il soit présent في l'interaction. كي تحطه كم ليني معناتها راك اما انت في الانفوا في الميثود تولي تحط لو ديستيناتير هكا هاو مي تا با بيزوان دو لاكتور ريال اللي هو لونتربريز فهمت شنو نقصد مادام ما تنجمش تكون ميساج اسynchron ولا ليه ماهوش ميساج على خاطر ان اكتور يلزم يكون معناتها ان اكتور كوم سون نون لانديك اكتور يلزم يكون اون اكسيون. Or, quand tu envoies le message, كيما بالضبط كي نعملوا لي ميل يا اخي انت كي تبعث مثلا ال 20 ديستيناتير في الميل نتاعك يلزمهم ال 20 تحطهم كوم دي اكتور في الدياغرام دو سيكونس نو ce sont pas des acteurs ce sont des destinataires اللي انت باش تحتاج tu vas les désigner بالنون ils doivent pas être présents في الانتراكسيون تاعك باش الانتراكسيون se passe. واضح روعه واضح وي مدام لازم يكون اكتور كوم سون انديك اكتور معناتها عنده اكسيون يعملها. اور انت لونتربريز ما عندها حتى اكسيون في الانتراكسيون هذه جوست elle reçoit un message وما يلزمهاش elle n'est pas obligée d'être de le recevoir tout de suite. D'accord madame merci. OK donc بنحط اكتور كان ما يكون فريمون عنده une action معناتها il fait une action في الانتراكسيون هذه. Et à mon avis, le choix de l'encadrant et Fatma, il faut que on voit la demande. Quand on envoie la demande, l'encadrant il est déjà choisi. Mais c'est bon, madame. Alors, donc, il va se connecter. Le système va vérifier qu'il est correct. Recherche stage. Non, tu peux rechercher stage. معناها باش تعمل في الريشيرش تحط لي كريتير نتاعك. انت معناتها انت تحب تقول اللي ما ياخذ ستاج كامل اللي بروبوزي في البلاتفورم اللي بعثتهم لي زونتربريز. انا ان طونك معناتها انا كليونت نتاعك توا انت تعملي لابليكاسيون باش نقول لك اللي عندنا 60% لي ستوديون شيرش لور ستاج تو سول يجيب لك ستاج حاضر خاطر احنا لي بروبوزيسيون كنا ما نو ساتيسفون با تو الموند دونك هو ريشيرشي ستاج سوا نعملوها وحدها في اكسيون يختار ستاج ويبوستول ليه والكل ويجينا بسوجي وقت او مومون ويفي لا كونفونسيون هنا يحضر في البروبوزيسيون دو ستاج. فهمت انت هنا فهمتي يشيرش ويبوستول انت هنا هو non ما فما دي زونتربريز كونفونسيوني باش يعطيو لي زوف دو ستاج نتاعهم وهو باش يعمل ريشيرش حسب لي كريتير. mais on n'est pas sur فما دو فما دي زونتربريز كونفونسيوني ويبعثونا دي ستاج هذيك وحدها يختار ستاج ويبوستول عليه ساقف غادي مي باغ كونتر اون فوا يقولوا على ستاج وكل وقت هيصير الشوا دو لونكادرون. دونك هنا فما دو شوز ديفيرونت. ترى نرجع للدياغرام دو كا لوتيليزاسيون تاعك سامحني. شفتها هو شو يعمل envoyer un rapport de stage, consulter catalogue, lancer une requête, envoyer une demande de stage, choisir encadrant. Envoyer une demande de stage pour moi, هنا ça y est اختار السوجي وعمل كل شيء وباش يحمل البروبوزيسيون دو ستاج نتاعو مش لا ريشيرش دو ستاج مش ريشيرشي ستاج اللي عملته لي انت هذاك سي ريشيرشي ان ستاج نورمالمون هذيك كا دوتيليزاسيون واحد اخر
اللي هو يشيرش فيه في الكتالوج نتاعو. هي كونسلتي كتالوج. انت اللي وريتولي كونسلتي كتالوج دي اس اس نتاع ريشيرش هو سميتو. لا شفت il faut être conforme avec فما حاجتين. Envoyer demande de stage pour moi quand votre stage a été choisi, validé ou عملت الواحد نتاعك. دونك هنا جوست باش تعمل راني فوالا لو سوجي هو لونكادرون نتاعي وهذا الستاج كومونسي البيريود وفات البيريود. وقت consulter le catalogue et postuler pour un sujet de stage حاجة أخرى. أنت ميلونجيتهم هنا زوج. أيوة صحيح. Donc, نرجع أنا l'objectif نتاعي c'est toujours vous montrer pour ceux qui sont présents اليوم comment on évolue dans la création de notre système. معناتها أنت كي تعمل توا diagramme, tu discutes avec l'équipe اللي تخدم معاك, tu discutes avec les clients, قاعدة tu raffines et tu te rapproches de ton système. Et avec l'objectif. Donc, je tiens à vous dire que Fatma Cheou, je vous rends un énorme service grâce à l'effort qu'elle fait. Il est قاعدة تخدم في l'exercice. Parce que grâce à ces propositions, on est en train d'approfondir et compléter des notions du cours par un cas pratique. Je te remercie encore, Fatma. Donc, les corrections هذوما ou l'interaction هذوما, c'était l'objectif. L'objectif, elle est que tu tiens, dans le cas d'utilisation, c'est la cohérence entre le diagramme de cas d'utilisation ou la description textuelle ou la DSS. L'éclaircissement des points مع الكليون. انت كي تقول له راني هذا السيناريو يصير هكا يقول لك نو فينالمون راهو لا ريشيرش تعمل وحدها وبعد une fois جاب شي il dépose la demande c'est que le sujet a été déjà validé et choisi. فهمتوا كيفاش؟ معناها مادام هذايا جوست هذا دياغرام وحده وهذايا أفضل. حاجة أخرى فاطمة, كل كا ديوتيليزاسيون عنده دياغرام. ما تنجمش تربط دو كا ديوتيليزاسيون في دياغرام واحد. معناها حتى شوازير انكادرون وحده. لا شوازير انكادرون هو سي انكلو في وسطو, تنجم في لو ديكري هنا. مي باغ كونتر كل كا هكا برينسيبال راهو كا وحده. واضح. داكوردو. وكي يبدا زاده حاجه اخرى فاطمه, كي يبدا الكا هذا تري كومبلكس تولي تنجم تو لو ديكري هنا تعمل ريفيرونس في البرينسيبال, تعمل ريفيرونس اللي هو انكلو وتعمل دياغرام دو سيكونس وحده للكا سكوندير. بون وي مادام فما دو دياغرام دو سيكونس اخرين اي سيكونس راجعهم لي توا. دونك احنا توا اترافير سا قاعدين اون ريفيز و ميم طون نوريكم اللين ما بين الكا ديوتيليزاسيون و سيكونس. مدام وي يا فات الاكستند في الدياغرام دو كاتيجيزاسيون ومن بعد في الدياغرام دو سيكونس كيف بالضبط الموديليزيوها؟ في تعمل الكونديسيون تاعك نتاع الاكستنسيون في الدياغرام في الكا برينسيبال وتو رونفوا تعمل ريفيرونس فيغ لو كا سكوندير اللي هو الاكستنسيون وتعمل له دياغرام دو سيكونس. اي نحطوها معناها هي كي تلقاها اوبسيونيل الحكايه, احنا ما عندناش كونديسيون معينه, هو اليوتيليزاتور سي يختار. اوبسيونيل دونك ما يمشي لها كيف كونت لا شوازي. دونك نحطوا مثال اوبت ونحط كونديسيون. الكونديسيون اللي تخليك تعمل الاكسبسيون هذيك. مثلا تعمل اكستاند demander ticket مثلا في distributeur. تحط if l'acteur demande if utilisateur demande ticket. الاخر نعيطوا الكا d'utilisation demander ticket par exemple. Oui, Fatma, Cheouch, alors. هذه l'utilisation. هذه conventionnée. les entreprises en fait. Elle est déposée offre de stage.
alors, وريني l'offre de stage. أبدأني من الأول. Donc, شو عملنا؟ كبر شوية عليك. Alors, se connecter, vérifier, connexion, demande dépôt d'offre de stage. Ah, c'est que l'entreprise, elle dépose un stage. Oui, madame. Ben, très bien, c'est bon. مريق لهنا. وهذه l'administration لأن تولي ما عملتش واحد بالك ما عملتش كاد d'utilisation واحد عملت répondre aux requêtes ou planifier session. Femme gérer les conventions de stage, femme. أي ماني عملتهم في نفس se connecter, connexion, demande. Allez. ايوه جوستومون صحيح فاطمه هنا انت وحدك فقط ما تنجمش انا اخي كل ما يجاوب على روكيت يعمل بلانيفيكاسيون سيسيون هو نو راكي تحطهم فرد اكسيون معناتها راهم كونسيكوتيف كانك هو يجاوب على روكيت وبعد يبلانيفي اسكو سي لوجيك Non. Mais un diagramme de séquence modélise un séquencement d'actions pour réaliser un cas d'utilisation. Donc, il a le cas d'utilisation qui peut répondre des requêtes. Planifier session, elle n'a pas à avoir lieu ici. Par contre, planifier session, on voit déjà un cas très complexe. Les jours, le président de jury, donc c'est vraiment un cas très consistant. Mais il n'a jamais connu une simple action في وسط KR. Les messages, comme les flèches, ce sont des étapes في وسط cas d'utilisation. Donc, un cas d'utilisation, mais n'a jamais connu une simple étape. C'est tout un scénario. Donc, avec tu as le diagramme à faire. Ben, donc, ça au fait, ça hit. بعد ما عملت les diagrammes de séquence système. On peut faire حاجة أخرى qui n'est pas couverte par UML, mais imaginez un peu les requêtes, les interfaces. اللي باش يدخل ويختار الساج. Comment tu imagines l'interface? اللي باش يبعث يحط لا بروبوزيسيون تاع السوجي ويختار انكادرون الكل كيفاش اون ايماجين اون بو هذه ماهيش تابعه يو ام ال مي سي اون فاز باهيه توا وحنا في الانترفاس خاطر diagramme de séquence système il insiste sur l'interface de l'application معناتها ce que demande l'acteur le système ou ce que le système doit lui offrir mais sans voir من الداخل comment ça va se passer. Donc احنا اكثر حاجه هنا ناكدوا عليها هي l'interface. Donc on imagine un peu les maquettes نتاع les interfaces نتاع l'application نحطوا comment les fenêtres باش يجيو وشنو les boutons كل نجموا نزيدوها في الفاز هذه بعد ما عملنا diagramme de séquence système. مدام كيفاش نعملوها هذيك juste فما des logiciels de maquettage de maquettes. Tu imagines ولا تصور حتى بالوورد ولا تصور لي ماكيت لي برينسيبال معناتها تصور لي انترفاس برينسيبال تدخل هنا باش يجي بوطون هنا منيو فهمت؟ واضح. وي روى مدام دليل هنا في ريبوندر روكيت ما نجمش نعمل ريفيرونس على diagramme de séquence. باهي répondre requête. مش قلت لكم نعمل واحد اخر مش تسمع باهي مدام هكا سي بون تسمع فيا. باهي répondre requête واحد يقول لازم الدياغرام وحده ما نجمش لهنا نحطه في اب ونحط ريفيرونس على الدياغرام هذاك. ما تنجمش البلانيفي سيسيون راهي كوميم ان اوتر كا ديوتيليزاسيون ما نجمش يكون هنا. اما انا معناتها في هذا نجم نختار اني بعد مثلا افيشي لي روكيت نجم نختار اني نجاوب طول دونك نجم نحطها في معناتها كيما نجم نعملها كيما نجم نعمل هي normalement tu réponds مثال comment tu vas répondre aux requêtes les détails نتاع comment tu répondre aux requêtes oui tu peux la mettre في الدياغرام bien sûr نجم تكون plus معناتها تحط l'option تاعك اذا كان la requête تاعك نجاوب هكا tu peux mettre des détails
فاطمة مادام روعة كانت تحكي على بلانيفي سيسيون مش ريبوندر بلانيفي سيسيون ما تجيش لهنا جملة لا ما فيهاش حتى اوبسيون كل كا ديوتيليزاسيون وحده ما تنجمش تو ميلونج دو كا داكور مدام داكور ميرسي. الوغ بعد توا بعد ما عملنا نورمالمون هذا توا باش نمشيو للدياغرام دو كلاس فاطمة. نورمالمون النوايو الاول نتاع الدياغرام دو كلاس هو الكلاس داناليز معناتها نجمو هنا انت هنا حطيتو كوميم مخلط حطيت شويه انا حطيت لي زاتريبيو باهي. الو خلينا نبداو بالكلاس ميتي. احنا مادامنا في ستاج دونك باش تكون عندنا سي سور عندنا كلاس سوجي دو ستاج كلاس سيسيون كلاس انتربريز. سامحني ليتر دو موتيفاسيون علاش نسوفغاديو فيها ليتر دو موتيفاسيون باش تبعث للونتربريز. احنا السيستم نتاع الانتربريز مانيش داخلين فيه. ما هي الكومبوز دوموند دو ستاج الدوموند دو ستاج هي الدوموند دو ستاج اسكو احنا تو دوموند انا من هذه ملي احنا في الواحد قلت لك نورمالمون احنا نعطيو الكتالوج مي تو سكي دوموند دو ستاج والكل راهو خاطينا لونتربريز كي لو جير. جو فوا با بوركوا احنا لو سوفغارد في باز دو دوني تاعنا. واضح مدام. احنا من الاول كي خدمت مع الجروب معناها الجروب في بالنا باش نخليو الدوموند في السيت نتاعو معناها ينجم يعمل دوموند في وسط السيت نتاعنا للونتربريز. بي وبعد نسوفغارديو وكا معناتها اون با بعد l'avancement est-ce qu'elle était acceptée non acceptée et tout c'est pas bon انا personnellement je trouve que c'est pas la peine باش نخليوها في السيت نتاعنا مي بون كان تحبوا تخليوها تولي هذيك تنجم تقعد باهي. ما نجمش نقول لكم ما نحب ان طونك كليونت ماتنون نتاعكم نقول لك انا جو فوا با لانتيغي انه نحطوا السيت نتاعنا نحطوا لي دوموند في السيت نتاعنا خاطر فو افوار بلان دو دوموند وما نعرفوش لونتربريز معناتها انهم كي فون تيتر اكسبتي لي دوموند وانهم لا. دونك نورمالمون سي سا كونسيرن لونتربريز. احنا tout ce qu'on peut leur offrir c'est la liste des stages proposés avec les coordonnées de l'entreprise وبعد يتصرفوا هما مع l'entreprise. واضح. باهي maintenant معناها مادام هذيا هذه تولي تتنحاسب صحيح envoyer لي ماك انت خاطر كونفوندو خاطر envoyer la demande de stage هذيك للاداره. une fois اخترنا السوجي ماني فسرت بكري قلت لك une fois اخترت السوجي احنا هذاك علاش في الدياغرام دو كا ديوتيليزاسيون انا ديسكوتي سا قلت لك كونسلتي كاتالوج يشوف لا ليست هكا هاو وبعد هنا une fois اختار السوجي وقبلته لونتربريز يعمل لنا البروبوزيسيون دو ستاج ويختار لونكادرون. مي هذه للاداره لازمنا نعرفوا شنو هو السوجي فهمت. ايوا mais donc on est conforme à notre cas d'utilisation. اما في الدياغرام دو كلاس نحيهم هذوكم خاطر سي با كوفير باغ لي فونكسيوناليتي نتاعنا تاع السيستم. Alors, l'entreprise conventionnée ou l'entreprise A, B. Ok. معناتها عندنا la liste de toutes les entreprises وبعد هنا نخرجوا منها الليست اللي احنا conventionné معها. Envoyer demande هذيك باش تتنحى. demande de qu'on doit savoir. لا envoyer demande هذايا le lien. Tu sais pourquoi? Parce que احنا بعد اللي حاجتنا نحبوا نعرفوه l'étudiant est affecté à une entreprise هكا بعث لها demande ما بعثلهاش on n'a pas besoin de le savoir. مادام اللي عملناها حتى احنا لنا كيفاش l'entreprise conventionnée de classe non conventionnée ما فهمتكش تقصد conventionné ou non conventionné.
معناها l'entreprise باش تنجم تتعامل مع l'université لازمها تكون conventionnée باش تنجم تهبط لي رابور دو ستاج نتاعها. Non, c'est pas ça, c'est pas ça. Conventionné, هي تبدا عندها des avantages مثلا ستيل ينجموا يجيو يقرروا معانا ولا partenariat ولا حاجه هذيك الكونفونسيوني. Non. Toute entreprise تنجم تقبل des stagiaires مش non conventionné لازمنا نعملوا convention باش تقبل stagiaire. وحتى الكونفونسيون نعملوا معاهم كيف كونفونسيون دو ستاج يبداو كيف عند لونتربريز لي زونتربريز الكل عندهم كونفونسيون دو ستاج افير مع ليتيديون. معناها نحيو كونفونسيوني نون كونفونسيوني نحيه جمله الكاد يوتيليزاسيون الكل. باهي وليتوا لي انتربريز كهو صحيح. مالاش نوليو نبدلوها حتى ميسالش بون تنجم تكون كونفونسيوني خاطر يبداو الكونفونسيوني احنا معاهم ايتون بريوريتير باش يبعثوا لنا نقولوا لهم راهو الستاج بدا دونك يبعثوا لي بروبوزيسيون دو ستاج هما قبل مي بون نورمالمون توت لي انتربريز تريت دو لا ميم فاسون دونك نجموا نحيو سيت اسبي لا. نجم مثلا مازال نعملوا اتريبيو في الانتربريز كونفونسيوني ولا وكا صحيح نجموا. وكون a besoin de savoir احنا من بعد l'étudiant هذا affecté à telle entreprise هذا المهم. mais par contre بعثت لها demande ولا ما بعثلهاش c'est pas important de le garder خاطر ما تنساوش tout lien va être معناتها porteur d'information. donc normalement l'étudiant affecté à une entreprise elle dit qu'elle peut t'envoyer demande de affecté. صحيح. Donc, il faut l'étudiant affecté à quelle entreprise. Il a choisi les sessions au jury. L'administration, je termine. On a l'administration, علاش نحطوا فيها. هي اللي باش تعمل planification تاع لي سيسيون وتافيكتي لي جوري. هي باش تعمل planification. Soit dans ce cas تحط les mots de passe نتاع l'administrateur والكل اما هي en tant qu'entité administration شنو les données اللي عندنا. Peut-être تحب تشوف اللوجين والمود باس par exemple نتاعهم pour pouvoir accéder للapplication. Oui, sinon أي واحد ينجم يعمل planification. في شيء واحد. La planification elle se fait par des utilisateurs. اللي هما باللوجين والمود باس لازم عندي classe utilisateur باش تعطيني différents aspects. Utilisateur ينجم يكون étudiant donc عنده accès à un certain. هذيك c'est la gestion des accès ما عندهاش معناتها علاقة بال donc normalement l'étudiant choisir une session باش نعرف مثلا choisir session الاولى ولا الثانيه. chaque session est un ensemble de soutenants ماهيش فيها جوري administration هذا ما يتنحى. une session est une agrégation de soutenants. Oui. Aux sessions, elle est désignée par un jury. Donc, la session contient on lui affecte un jury. Elle concerne un étudiant. سامحني soutenance فيها جوري مش session. كل soutenance عندها جوري. Un seul jury maintenant. كل soutenance عندها كنقول جوري معناتها فيها l'examinateur في جوري عندك ديتاي عندك l'examinateur عندك البريزيدون. اي كل soutenance عندها جوري خاطر l'examinateur ينجم يتبدل من soutenance والانكادرون ينجم يتبدل.
On peut être plus précis. في الجوري تنجم تحط spécialisation président نجم نحطو زوج راه soutenance فيها un président تنجم تحط deux classes président ou encadre président ou examinateur. مادام نعملوها في l'association معناها juste نكتب président examinateur. Les, soit les deux, mais deux membres du jury. نوليو نعملو deux associations. هي راهي لهنا soutenance concerné par un jury خاطر الجوري يغزل كان تحكي جوري كامل فيه président ou l'encadrant ou l'examinateur ou l'encadrant d'entreprise. Maintenant, l'encadrant ou l'encadrant d'entreprise normalement ديما موجودين معروفين خاطر l'étudiant مادام اختار stage تلقى عنده l'information دي اللي باش يتزادوا جدد هو الرابورتور والبريزيدون اللي هما دي enseignants. نجم هنا نحط enseignant ووقتها تحط له دو ليان رابورتور اي examinateur والا دو اوردر دو واحد فهمت؟ واضح. اما جوري كامل نورمالمون فيه ديجا لونكادرون انتربريز ولونكادرون دو لينتات اللي هما موجودين من الاول هذوكم تنجم تجيبهم مع ليتيديون خاطر تعرف انت من الاول هو كونت يشوازي لو ستاج عنده لونكادرون انتربريز وعنده لونكادرون لينتات. لنا enseignant شنو ياخذ؟ enseignant وعمل لي deux associations واحدة حطها président un président et un examinateur. أنا في بالي برا تنجم تخلي الجوري أما أنا في بالي ديريكت تعمل الليان مع الانسينيون زايد تولي تزيد الجوري فهمت؟ اوكي. أما حتى كي تزيدو مش غالب تراها فاطمة. سامحني أي صحيح نريد. C'est bon. صحيح. بس نرجعوا توا دونك هنا on a couvert session soutenance هنا on a couvert l'encadrant هو حط الرابور نتاعو وهنا عندي l'affectation à une entreprise. السوجي دو ستاج وينو؟ اي مادام هاي ديبوزي كاتالوج ولا اوفر دو ستاج. بون اوفر دو ستاج اش معناتها؟ اللي انت حطيت اللي لي زوفر دو ستاج احنا اوفر دو ستاج الكتالوج هذاك وحده يكونستيتيو يريقلو امورهم باهي. تحب تخلي لا ليست دي زوفر دو ستاج ما يسالش كتالوج كومبوزي دوفر دو ستاج. شنو هما لي كريتير؟ لي كريتير نتاع لوفر معناها يقول نحب واحد بالفيليير هذي ولا هذي. وبعد ترى كونسيرني encadrant entreprise. حاجتنا بالانكادرون entreprise. Maintenant إذا كان ما اختارش هو أوفر من الكتالوج وحتى لوفر دو ستاج تقعد أوفر ونزيد أونتيتي اسمها ستاج. ستاج هو une fois c'est décidé ستاج فيه date début date fin il est affecté à une convention il est affecté à un étudiant ou il est affecté à un encadrant c'est les enseignants. ليه والله قعدنا خاطر ماذا بينا اللي كيبيو داكور j'arrive فاطمة تعبين
Mais, alors, donc, عملنا فاطمة donc عملنا الستاج. Oui. مادام مش عندنا الستاج يجي كلاس داسوسياسيون من بينات انتربريز و étudiants. On veut une entreprise d'étudiants. Non, mais خاطر ماهيش stage وحده عنده beaucoup de données. عنده date début, date fin, فيه sujet de stage. Donc معناتها عنده une existence. خليه classe. Mais par contre, l'encadrant universitaire c'est un enseignant. Normalement تمشي direct la classe enseignant. ما تعاودش la classe encadrant universitaire. فهمتني فاطمة؟ اي مدام ملا ما نعملوش جينيراليزاسيون بدنا نخليوها انكادرون وحده نحيوها جمله يشوزي ان نحيوها جمله تربط ستاج ديريكت بالانسينيون. شكون يتكلم؟ امين. فاطمه مانيش نسمع فيك بالكدا. امين يتكلم. اماني ويني؟ مدام. وي اماني مانيش صوتك ما يسمعش. قوي. اماني شايف صوتك مش مسموع. Donc, enseignant, صحيتك, stage. Bien sûr, في stage عندي sujet de stage. Donc, l'encadrant من غادي باش نجيبو عندك l'encadrant entreprise. Donc, se déroule, le stage se déroule dans... Bon, عندي مربوطة هنا. L'étudiant, il est affecté à une entreprise. Donc, le stage, normalement, غادي. L'encadrant est conduit à une entreprise. Donc, on a le lien avec l'entreprise. كيف مدام قلت لي l'encadrant نعمل lien مع l'entreprise. توا stage حاجتني نعرف شكون l'étudiant, نعرف شكون l'enseignant encadrant, حاجتي بالencadrant entreprise. Donc, نجم تعمل le lien مع l'encadrant entreprise. Stage, toujours. Madame, encadrant entreprise ne touche pas à l'entreprise directement. شنو l'encadrant entreprise؟ اي هكا ربطناه قلنا له ربطها مع l'entreprise كيف اللي يجي.
نحسب قبلك مع ستاج. Oui, stage مع l'encadrant, stage مع l'entreprise تعطينا l'encadrant, l'information sur l'encadrant. عندك encadrant entreprise انت؟ أي مدام. لا l'encadrant entreprise هذاك كان مع les offres اللي بعثوهم les entreprises. mais هو quel que soit اللي نقول لك سامحني. انت عندنا عن الكتالوج نحي له اللي مع ديبوزي entreprise, نحيت اللي ما بين الكتالوج والentreprise. الكتالوج الإدارة هي اللي تعمره مش لونتربريز تحط باهي وتو ستاج سواء كو سوا موجود في الكتالوج ولا مش موجود يتعمل في انتربريز فهمتني؟ اي دونك لونكادرون انتربريز هذا نحطوه في اللوفر مثلا غير افواغ مع الستاج نحيه هذه نحيها مع الستاج هذا خليها في اللوفر ونحي مع الستاج دونك اسالكم عليها فهمتني فاطمه ولا؟ أي مدام سيدي مدام وي بالنسبة للستاج ما فهمتش علاش بالكدا ما ينجمش يكون كلاس داسوسياسيون بين étudiant وانتربريز في افيكتي خاطر انت ان étudiant il sera affecté للانتربريز سولون ستاج هذاك معناتها ستاج ما يكون عنده اكزيستونس كان معناتها بالنسبة للإتيديون هذاك كان بين انتربريز معينة وإتيديون معينة وكان كيف الإتيديون sera affecté للانتربريز هذيك علاش يكون وحده معناها وهو قلنا نحن ديجا قبل اني اون كلاس داسوسياسيون ما يصيرش يكون عندها معناتها واحدين مثلا كيما لهنا سوجي بيان سور باش يكون عندها اي هو وي سامحني ما قصدي ميساج انا قلت وحده سي اون انتيتي خاطر فيه توت اون انفورماسيون فيه هيستوريك وفيه فهمت معناتها ينجم يكون كلاس ابارونتير كيما ستاج كي تعمل ريزيرفاسيون مثلا ريزيرفاسيون سي اون كلاس حتى ولو هي ما تكون موجوده كان ما فما فول وفما سي كو لو ستاج وحده عنده اكزيستون كونتريرمون مثلا كي تحط اسكال وحدها ما تعطيها لانفورماسيون اما ستاج كي تقول راهو ستاج هذا عامل ليتيديون هذا في الدراسه الثانيه في لونتربريز معناتها عنده ديجا بوكو دانفورماسيون مي مش خالط راه كلاس داسوسياسيون شكون روعه سالت اياه اي مدام كنت حاب تسالك اماني ذكري ما سمعتيش انت ديجا صحني مدام جيت حكايه اخرى هنا ان ستاج مش نورمالمون il concerne une entreprise معناتها كي باش نحطوا هكا انتيتي واحد ولازم نزيد فلاش اخرى concerne entreprise معينه خاطر هو افكتي ان étudiant و l'étudiant déjà هو افكتي une entreprise ولا اي ما حاجتي باللونكادرون انا نتاع لونتربريز هنا ناقصه لا فورماسيون هذيك اللي حبيت نجيبها من لونتربريز ميلاد ماشي باهي انت لونكادرون اللي حطيته هنا هي راهي لوفر دو ستاج نورمالمون ما نحط لهاش انكادرون نحي لونكادرون باش تكون انفورماسيون في وسط لوفر دو ستاج ماهيش كلاس خاطر يجي مع انتربريز جي با فير توت اون بون هي تنجم تخليها كلاس خاطر انا علاقتي باللونكادرون جوست اسمه اللي هو موجود في لونتربريز جي با besoin d'avoir toute une classe فيها لي لونكادرون الكلاس الكل تتنحى وتولي عندي لونكادرون اللي هي في اللوفر دو ستاج باش تكون عندي روبريك اسمها انكادرون وفي لونتربريز كي نعمل اللين ما بين الستاج واللونتربريز باش تعطيني باش تكون فيها لونكادرون فهمتني شنو نقصد فاطمه؟ اي مدام فهمت والكلاس هذيك تتنحى مي سا نونبيش انك تعمل اون كلاس انكادرون ماهيش غلطه زاده اما انا ما عندي شيء على لونكادرون ابار سون نو سي تو سكو جو دوا سافوار دونك سي اون روبريك في وسط l'entreprise. Mais est-ce que j'ai obtenu la chose? Pour une classe d'analyse, pour un diagramme de classe d'analyse, on a fait le tour. Donc, on a donc la classe métier, les stages, les sessions, l'entreprise, les enseignants. Maintenant, normalement, l'étape suivante, باش تكون
les diagrammes de séquences détaillés اللي فيهم باش نزيد les interfaces باش نزيد les classes de contrôle باش نزيد les méthodes principalement حتى كان ما زدتش des classes de contrôle باش نزيد les méthodes détaillées et ça je le تقعدوا عندك سامحني فهمت لا الكتالوج شو قدوي هما بشو شنو هي لي كريتير كتالوج الكتالوج ça va être une interface اي واحدة interface وما عنديش حتى لين اخي مش l'entreprise هي elle ajoute une offre de stage توا كان سامحني توا فاطمه كان اون ريزون كومبوزون نورمالمون البارتي كاتالوج هذيك الكل باش تكون كومبوزون وحدها باش تكون باكتاج وحده واضح وتو سي بلانيفيكاسيون تاع سيسيون او الواحد باش يكون وحده وتو سكو بروبوزيسيون دو ستاج باش يكون وحده عندي او موان 3 كومبوزون proposition de stage gestion des conventions de stage comme ma convention NERTA donc gestion de convention de stage باش تكون فيها l'étudiant ou l'offre ou les stages ou catalogue de stage باش يكون composant واحد والplanification des soutenances باش يكون composant واحد déjà عندي composant مادام gestion des conventions des stages معناها باش نرجعوا l'administration ولا الكلاس administration هي la classe administrateur كي باش نرجع باش نزيد classe utilisateur خاطر une application va être une application web où les utilisateurs ont différents accès. Qu'est-ce que l'accès à l'étudiant? Donc, les utilisateurs vont être des étudiants, ont un mot de passe ou login. L'administrateur, qui va les données, avec un super user, donc ça va être des utilisateurs, pas administration en tant que structure. On va être différents types d'accès à l'application. Qui conditionnent la visibilité ou les droits à l'application. Ok. Oui, tu as نرجع لروعة. Tout à l'heure, c'était quoi ta question, روعة? Madame, هني في l'offre de stage عندي modifier, عندي supprimer l'action اللي باش تعمل création مش موجودة. مش normalement هني entre فما relation بين association سامحني بين entreprise و offre de stage فيها créer une offre de stage وإلا لا أي ماني عادة تفهمنا. أنا فهمنا هنا قلت لك en tant que client comme قلت لك راني je donne pas la main للentreprise هما يبعثوا لنا l'offre وإحنا وحدنا نحطوها مع السيت ما نعطيهمش لا main هما يعطيوا يحطوا l'offre فهمتني روعة؟ وي مدام أنا معناتها فهمتك ستورزي أما زاد لهنا معناتها كي تبدا هكا ما شنو علاقتها تولي السيستم تاعها مثلا اوفر دو ستاج وكيفاش مثلا موديفي مثلا شكون يعملها لهنا وسيبريمي شكون يعملها مش كيفاش اسكو من وقتاش انت دياغرام دو كلاس يقول لك شكون يعملها وشكون ما يعملهاش هذوكم دي اكسيون اللي يعملها l'administrateur de l'application هو اللي باش يحط ورانا في الدياغرام دو كلاس انا با besoin de montrer شكون يعمل الدياغرام دو كلاس يقول لنا شنو هما لي دوني ولي ليا انتر لي دوني شكون يعمل في الدياغرام دو كاد يوتيليزاسيون معنا شفناها في الدياغرام دو سيكونس هي تقول لنا شكون يعمل سي با هنا من ليتيديون مش نورمالمون يتربط زاد خاطرو باش يختار ستاج معناتها نورمالمون يتربط مع اوفر دو ستاج باسكو هو باش يختار منهم نو هذوك comme ce sont des actions est-ce que احنا on va sauvegarder هو كي اختار ستاج من لي زوفر هذوكم est-ce qu'on a besoin de le sauvegarder انا هاني هناك يحطوا لي ستاج هنا ستاج يقول راني هذا السوجي دو ستاج نتاعي هذاك كي مانتيريس باغ كونطخ هو تعدى بالكتالوج ولا ما تعداش j'ai pas besoin de faire le lien في الدياغرام دو كلاس parce que un lien في الدياغرام دو كلاس ça veut dire des données que je stocke est-ce que j'ai besoin de stocker راهو هو il a postulé pour cette offre de stage est-ce que حاجتي بها ولا نادين فهمتني ولا؟ مادام فهمتك أما اسكو un lien في الدياغرام de classe ça veut dire des données que je sauvegarde. Un lien في الدياغرام par contre l'acteur a fait l'action هذيك نشوفها في الدياغرام de séquence. إذا كان ما حسيتش باش je sauvegarde toutes les connexions تاع l'étudiant اللي مشى il a postulé pour l'offre de stage علاش نعملو في اللين؟ Un lien ماهيش une action راه. Un lien c'est un lien de données. مادام فهمتك اما انه جوست خاطر مشي في مخي انه نيسيسير باش نسوفغاردي انه اتوديون عمل لوفر هكا معناتها اختار لوفر هكا بالذات
باهي اختار لوفر هذيك ماهيش مهمة إذا كان أنا من بعد في الستاج هو باش يعطيني السوجي نتاعو، حاجتي بالسوجي ما حاجتيش فهمت. كيفاش يقرا. فهمتني ولا؟ واضح، ميرسي. اوكي باهي انا l'objectif نتاعي من هذا الكل. Est-ce que vous voyez comment on fait évoluer un diagramme de classe? Est-ce que vous voyez l'intérêt de discuter pour enrichir un diagramme de classe? هذا l'objectif principal. Donc un diagramme de classe ما يتعملش هكا واحد راهو. C'est important de faire des échanges avec le client, votre client, avec votre équipe pour arriver à un diagramme de classe qui répond aux besoins. Donc l'étape suivante normalement, le diagramme détaillé, les séquences détaillées. فما فاطمة تحب تسألك سؤال على صوتها مش واضح. فاطمة نعرف إنها كل تسأل فاطمة شنو؟ لكنش الأخر دو ستاج رغم اللي هي l'entreprise ماشية تتخطى، أما حسناش باللي attributs يكون فما ميغراسيون تاع l'attribut يكون l'entreprise يكون l'encadrant في وسط l'offre de stage. L'offre de stage, on gère quel catalogue? Voilà la liste. Une fois اختار السtage نتاعو l'étudiant, باش يجي يعمر une proposition de stage, باش يعمر يقول راه السوجي ها l'encadrant هو يعمر كل شيء. Donc on n'a pas besoin de savoir كيفاش لقاه. Soit لقاه à travers le catalogue, soit لقاه autrement. L'essentiel يعطينا السوجي. ما هو السوجي يختار في الحالات الكل مش تشوف شكون l'entreprise اللي اي هاوكا برجع لي فاطمه للدياغرام دو كلاس. هاي الانفورماسيون شوف هايكا لونتربريز وهاوكا ستاج وهاوكا لونسينيون كادرون. دونك جي توت لانفورماسيون. دايوغ قلت لك نجمو نزيدو ليان فاطمه بين ستاج وانتربريز باش تعطينا لونكادرون انتربريز. سي بون فاطمه العريبي. باهي توا تعرفوا احنا نعملوا في الدياغرام دو سيكونس ديتايي نجموا نرجعوا نلقاو حاجات ناقصين نجموا نبدلوا ليان. معناتها الدياغرام الفيرسيون الاولى نتاع الدياغرام دو كلاس هذه هي لا بروميير لو نوايو دو نوتر ابليكاسيون. Quand on avance le diagramme de séquence détaillée, nous avons des méthodes, des classes, généralement des classes de contrôle. Comme le diagramme de classe, il est pris à l'implémentation. Comment ça se déroule? Mais quand tu donnes un projet, tu partir directement ton diagramme de classe final. Logiquement, c'est comme ça que ça avance. Un diagramme de cas d'utilisation, on discute les scénarios, on discute le diagramme de classe. وبعد on l'enrichit بشوية à travers la discussion des scénarios نتاعنا تاو ديتايي اللي هما يتعاملوا بالدياغرام دو سيكونس ديتايي. عملت بالدياغرام دو سيكونس ديتايي فاطمة؟ نو مدام عملتش هذايا وصلت حتى الدياغرام دو كلاس. يعطيك الصحة ساعة. Je tiens à te remercier encore une fois. Je réitère mes remerciements pour l'effort que tu es en train de faire. Donc هو راهو أنا المرة قلت وقتها on a validé diagramme de cas d'utilisation مع فاطمة. أنا قلت كلكم تعملوا la suite. Je ne sais pas si vous l'avez fait. Elle n'est pas censée هي تكمل لنا كل شيء. Est-ce que عملتوا انتوما des essais؟ مادام وفيت في بالنا باش نبريزونتي أنا كل مرة ونحن نبنيو مع بعضنا يعني كما قلت لنا في الأول. اوكي باهي. Donc, je m'appelle la prochaine fois, on va faire le diagramme de séquence détaillée, ou l'activité, donc la partie dynamique. J'ai des scénarios, tu comme maintenant un diagramme d'activité globale et يعمل l'enchaînement. ونعملوا le diagramme هذوكم séquence système نحلوهم من بعد en séquence détaillée. باهي. وبعد on raisonne en composant. Donc هذوما les étapes اللي قعدونا في السوجي هذا. Pour jeudi on va corriger le diagramme de composant. C'est clair? Oui, madame. Donc vous faites votre exercice diagramme de composant. شكون اللي سألتني pour commencer؟ أماني.
C'est toi qui vas partager la solution تاعك la prochaine fois. D'accord, Do? اوكي مدام. يعطيك الصحة. Ok, donc comme elle a jeudi, Inch'Allah. كيفاش؟ شنو قلت لي فاطمة؟ جوست عندي سؤال على الكا d'utilisation. Oui, vas-y. En fait, مثال لقيت فما عنا un cas d'utilisation مثال consulter système وفما soit pour vérifier un produit particulier existe ou elle pour un parcours soit pour vérifier qu'un produit particulier existe soit pour un parcours libre des informations. هذيا نحطوها معناها héritage في الحالة هذه. Généralisation, اي تحطها spécialisation. ومثال كان باش نكونسلت في حاجة pour accepter ولا refuser تتسميش généralisation هذيك. لا مش كيف خاطر كونت كونسلت الأخرى سي دي ريبونس معناتها سي دي سويت نتاع سيناريو. باغ كونتر الأخرى سوا نعملها هكا سوا نعملها هكا ما نعملش زوز en même temps. C'est généralisation. باهي مادام وقتها في الديس قلت لنا فما واحد من الكيستيون كان كا d'utilisation relié بدوز اكتور اسكو لازم فما شكون جاوبوني بالكدا فريمون برافو. فما اللي قال لي فما دو سيتوياسيون soit عندي un acteur secondaire ou un acteur principal et dans ce cas évidemment les deux existent, soit le cas est relié à deux acteurs principaux وقتها واحد منهم يكفي. C'est ça la réponse. باهي اوكي. وكان مثال عندنا اما كي يقول لي directement c'est obligatoire ولا واحد بركه ولا non ça n'a pas de sens mais la réponse correcte c'était ça. وبرشا عملوها. مدام عايشة نجم تذكرنا في الكيستيون خاطر نسيت الريبونس تاعها. كيفاش؟ ما نسمعكش يا ماني. اش قلت لي؟ قلت مدام تنجم تعاود لنا عايشة الكيستيون والريبونس الصحيحة. اي قلت لكم est-ce que quand un cas d'utilisation est relié à des acteurs est-ce que leur présence tous les deux est essentielle. فما اللي جاوبني قالوا لي il y a deux cas de figure. Soit le cas est relié à un acteur secondaire et un acteur principal et dans ce cas les deux doivent être présents. Et dans le cas où ce cas d'utilisation est relié à deux acteurs principaux, l'un des acteurs est suffisant. Merci madame. باهي مادام كي تلقى فما لازم ان ريسبونسابل هما عندنا دوز اكتور ربي ريسبونسابل. سامحني فما حاجه اخرى فما اللي قلت لهم selon le standard UML شنو هي la méthodologie وكل فما اللي la réponse correcte c'est qu'il n'y a pas de méthodologie imposée par UML et UML c'est un langage. باهي ومادام بالنسبة c'était une question piège. فما كيستيون على كلاس داناليز و دو كونسيبسيون يظهر لي وقتها شنو الفرق ما بيناتهم. Normalement واضحه هذيك question classique. شنو الفرق ما بيناتهم؟ Les classes d'analyse représentent principalement les classes métiers où on se concentre sur le contenu des classes en tant qu'attributs et propriétés. Ou les classes de conception contiennent toutes les méthodes et tous les détails ou la visibilité des attributs et tout ça. باهي مادام كي تلقى عندنا دوز اكتور principaux responsables ou employés. مثال responsable لازم il transmet une réponse à l'employé باش l'employé معناها يعمل d'autres cas d'utilisation وكل. سامحني. Responsable, il est lié au même cas مثلا consulté par l'employé ou par le responsable ولا شنو؟ الريسبونسابل هو اكتور باش يبعث ريبونس للامبلويي على دوموند ولا على هذا l'enchaînement des cas ماهوش في الكا d'utilisation. يلزمك تغزر هكا تقول الريسبونسابل شنو هما les fonctionnalités qu'il doit avoir. Il envoie مثلا une réponse, c'est un cas d'utilisation. L'employé fait une demande, c'est un cas d'utilisation. ما تقوليش فما enchaînement يلزمو يبعث هذا لا. نعرفش خاطر شفتها في واحدة منهم هي ديجا كا d'utilisation إنه يبعث une réponse demande juste ما عرفتش اسكو معناها باش يكون معاه نو لا كيما كنا نشوفوا توا في شنو عملنا توا كي قلنا لونتربريز حطيتها في الكوتي الاخر وبعثت لها دوموند
بعثت لها دوموند تقف في l'envoi de demande وبعد هو يتريت لي دوموند ما تحطوش بريزون كوم اكتور خاطر il doit être présent في الانتراكسيون كان تحطه كوم اكتور نفس اللي عملناه tout à l'heure فات. Et donc, خاطر في الدياغرام دو كا d'utilisation معناها غلطة اللي لقيتو عاملين كا d'utilisation employé باش يصير الاخر اي écoutez في les cas d'utilisation tu vois كان تلقى فيهم في الانترنت on peut avoir des propositions qui sont pas toujours correctes. Il faut faire attention. Comme il y a des règles à respecter, il faut qu'elle ne correspond pas, c'est que ça a un problème. Mais toutes les propositions de modèles et les la référence c'est quand c'est un livre. Quand c'est un livre, le modèle تبدا متأكدة منه فيه. Ok, merci. Il y a des étudiants qui la proposition postée. Donc, il n'y a pas toujours, on ne peut pas être sûr des modèles qui sont postés sur l'internet. Qu'il y a des références articles ou كتاب ولا حاجة تبدا sur le modèle. D'accord. Ok, c'est bon. Donc, en fonction de l'avancement la semaine prochaine, donc on chauffe où est-ce qu'on fera lundi, vendredi, jeudi ou lundi la semaine prochaine. Pour ce jeudi-là, on corrige les diagrammes de composants. C'est clair? C'est clair. Mais c'est Taïba Slema. C'est bon. شاطر.